Ningkan pharoi sirap hokep suse kachoboche Karbi Anglong piniarni anta thangnat kaching thoramu long lelang. Rongkhang LAC lo Rongkuroi Pathua Klamalong HSDF asong atum pen mass joining a MIP kepaman pon. Dilai Raikom Saiki atum pen Rakia Hormu Kineplong. Karbi Anglong live ada babir tang ton pen arjupanik tha. Borjan constituency ke parlo Nagaland border mate aduya hoi khat-khati hawar kidam tang 18th century pen kaboche arong nothong teron na pen amri rong pi Karbi arong along pinyani anta sarkar pen kaching thora song thangnata gipi avelang. National Highway ko rasirke pen chikoinot kilometer pliajak Karbi Anglong atowar oveko anni pardera phita rongarat kachisalam inghan atowar si cheleng nang bomla. Kedam tang phaikuni ni phaing ko raket homarni pherangki claim bang atum pen khat-khatia hawar nothong terona rong la pen amri rong pia rong along kahumri pedodam si sarkar pen kaching thora sai mo ke claim kedam aputha kachini dam ji aphan pale damlo bang sohut nothong terona rong asar langtuk teron pen kaning jeke kedam tang 18th century malom pen si rong chokimlo la pen aphi India mati Bharat adets dami independence nang longlo lapen bang so pen aphi puthot Karbi Anglong se dami district council longsi ASDC CPIML Congress lapen non BJP council nang charilo bonta nothong teron arong arat non pu anta haningkan pharoi sirap hoke ba prangating si inghan langbunga to warsi chihelat nang bomla hemso ihum humni nang ki pipen akapreke thangnat ta sarkar pen kaching thora saimo nang ke klempi theklong le pusi ningche 1845 asini tumga rong dak nang establish mane nang hachilo bon sita jo pini ani anta sarkar hin bengeni tum arong aphan nang kelang pu ason ninga chi thia bela towar ta we apen hemso ta ho nane hum do apen ke lahan lo apen towar bu bangke ni tum 19 kali ni tumga da khotkhoti rong nang hache ke 1845 pensi nengkan baru kris nar kepra di kep nengkan plikera pho anengkan la son thot si halapu nothong teron arong pen chekoi not amri rong pia rong asar Rajesh bongrung la pen alang li rong arat atum kaning jeke owe ke thom pli labangso arong along boche etlom bonta piniarni anta towar ke me iklong puke aphialam lo madu sarkar le council chari sita arlong ipum sangti imuta bangsorong aphan nang piklo lelang jal jivan mission pen langang kro nang selam pilo bonta non puarni anta lang ithek thelang sarkar pen kidukelak arat aphan ke panong pon job card arunadoy ration card viva pension lapen PMGSY ahimso sitami longdun de atumsi ke ongpata ningche amparta Borjan local MAC sur jorong phar aphan pahai det pen piniarni anta bangso rong along aking pak chibidam delang puta ningje MLA bang pliang bong pen bokajan LA pen ke haidun Dr Numal Mumin henlo kaching thora sai ke claim nai pusi Karbi Anglong arat chithan ahoklo bokajan hawar kaching thora sai claim lo bonta Karbi arong aphan kelang ke pangkre ke plak pedoko kasonsi kona aso kedo kethak ajo towar akimi saide bonta Karbi Anglong arong along ke national highway pen kache koinot kilometer pliajak atowar anta nang selam pibi puta ningchi lasibang soputhak Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr Tuliram Rong hangmate team Karbi Anglong ke ja atum langchari dunsi kangphon kelang ke paching barji aphanta hadak arara tumpen kachuningri padopo pini nilitum labang so towar nalitum pini kiwang pen kala kadok ve kobharik tha la towar nilitum dak log charli somara tum pen chenglok lapen elitum chithandam lote chithan nangkok lo athema lo chithan thepute rata chini ne deje pose pini swar lo akisunga kiso aphoy towar along ajak kiding national highway pen ladakan pini amri rong pian ke sari kilometer do thang development ave thang towar pini ke pini labang so hawar ke revenue area
pusi nili tumban nang ke hok lapen already all the council long stame lake register tang do labang so hawara phanke sitame pini labang so revenue area sitame nili tum labang so development mang ke thang da che thenglong le dalo. News report Karbi Anglong live. Rongkang Alicia Long HSDF Amaipu Wilson Terang Lapen claim rapid arisang ho tum pen cepat ponsi Rongkuroi patu aklamalong mass joining Amaipi mesen pen ke paman pon. Ahudi Sike All Party Hills Leaders Conference asongalong khai det long ria paman apanpura tomonarwe charsi lun si kache songdun asong japo rajen timung apan All Party Hills Leaders Conference asong atum sorprat pen rajen timung tami K det long ria paman jesong jipo kemang pen claim rapid arisang ho atum pen HSDF asong amahang patek bonlo HSDF asong amahang patek det pen kili kachedan dunji apan constituency tin arlo HSDF constituency committee sengpon bom wang bom si Rongkang Alicia Parman Maipu Wilson Terang lapen claim rapid arisang ho atum pen HSDF aparman sai claim cepaduk ponsi Rongkuroi patua klamalong mass joining amai pi pedoponlo. Labang so mass joining amai pi along tiripi pen mai pu rajen timung chunbang sarsing terang lapen claim rapid HSDF asong japo atum pen chetong dunsi All Party Hills Leaders Conference asong lapen Congress lapen BJP asong apan ning kachet he ka ve araratung methang asong che orinti si labang so mass joining along bang paruk poso se amuluk atum HSDF asong along cepok dunsi HSDF tiripi amaya atum pen misen pen ding ponlo mai pi kedo una hutiripi amaya atum pen HSDF akemang alam aputhak lapen K det long ri kachirai kom nang jia puthak rat aphan tham mum ponsi HSDF asong along nang chito dunra ilitum do an akisung pen chepajok pon nang pusi radamai pi along than pong koi pini tame APSLC pen hajar apurial tum ci usi dak nang jugdun lo dak nang cepa okdun lo Sonia bang ke BJP Congress atum ana ci usi dak nang cepa okdun lo kopia polo te non teknong lo Karbi Anglong long lapusong si kiduk kisung kaduk kawe ke po alang tum teknong lo lapen ilitum Karbi Anglong long Regional Political Party kawe det penapot ke hai hedet penapot National Party made National Political Party tuhan ke pahai ber penapot Karbi Anglong duplut lo non sung dalo lape non ningkan thong kep pleng chen lo National Party phan ke pahai ali ke non itum che theklong lo ki duk ki sung ka do ke che chakna election polo te Congress atum na po article 244A non na election ang le bomlo Congress atum na me article 244A alang le tum adiman puji lapen BJP atum na lason thaklo lasi BJP prek prelo Congress prek prelo mothoropola National Party tum anki isi betlo lasi non regional dong kamukam pen Vicky B Karbi Anglong live. Kedam tang pai kuni ni pai ingko rage thom anerlo apor malom 4 lane atowar chekok dilai police check post along ihuma track along pen yaba tablet home thongke pra truck si lapen morphine drugs mate araki hormu keneplong Birta kelong tengke ihuma truck registration number NL01Q8582 Dimapur anat pen kewang bomhut kirika kuruk dona sai ki claim hut brakia hormu mate yaba tablet lapen morphine kenepto yaba tablet packet thongke pra truck si pen kadukawe musuri truck sira pharupli mate 7400 amu ando lapen morphine bang gram pharohira inkore siando lahini araki hormu hithia long ador kuti sian bak doji kachingnang check atumamen lake maibam thomba lapen achmat tullah banghinita manipura sorpusi rekom sai khiatung pen than pachini po labangso sai bokajan SDPO Rastam Raj Brahma ke do hutsi kadukabe aron ateng chepari deng ponlopusi birta ribdunlong dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live.
Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyang Tri Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT, Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Karbi Anglong nili Dr. Rangsina Tobi, homeopathic consultant. Non ladak kecelang awar saya penangan ke longponik po keceng siban ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak suarlo keso jeneba la lekuria lo la apikilo keso hai anta non aduka beta kecelang ponaning hangtun te ladak so kecelang awar saya longponik logot la Keng kugiso kono aripi giso aita lada kachelang longponji awar sai longponik po. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours: 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek mesen chelongji amar jivan adowai. Tame keso asan tapi tame nang ke amar jivan adowai keso pen mi bomlo. Lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwek tha. Rangga nili pai keso asan tu ari kengi kaharja katini keso kela amar jivan adowai order pen pacho pen sinona sabo ke tumilo angke angthek dolo. Inut abarim pherangki klembang Kheroni Press Club Dun Maipu Kalitang Mohoning Ti keso pen kedamtang phai kuni ni phai ingkora ke thom adap por phai isira mini thongkep a por malom arong chevoi tanglo Karlitang Mohonteron alangli nijang Karbi Anglong alo Kheroni adung prilupu arong amikar alangli pherangke ke klem cheng penta thekarpu Karbi alam pen kitok alo along si non anta klem voilang Pachinia tengki alangli National Press Day arni aprang penta sugar akeso kilonglok ajok bangso mayalong ta chitong dun un edetlo la sopen nini anbak aphi men heart attack dokogamat Kheroni Model Hospital along an ponsi hojai ham hospital along an refer ponlo hojai kilepen ventilation along palut choklo dak sitami ninian box BC akemiang thek longlo pusi ICU an 1 thulo ICU long penta kemiang thek ke thek long si cabin an pedopon thulo lapen cabin along kewan aningvi por phai sira mini thongke pa por malom ke puthot heart attack do thukok ajok men chevoi juilo alangli arong ka chevoi hut arta laki ningkan phokep lapen apiso asomar aphan bangso pir thelong che otekang si alangli simler apir thelong an damnang juilo high blood pressure okhot khai অবয়সত তেওঁৰ সুগাৰ হ'ল আৰু সুগাৰৰ ঔষধ খাই তেওঁৰ গোটেই অৰ্গেন বিলাক বেয়া হৈ বুলি আমি জানো তেওঁৰ লিভাৰ বেয়া হৈছে তেওঁৰ কিডনি বেয়া হৈছে তেওঁৰ হাৰ্ট বেয়া হৈছে আৰু অবয়সত তেওঁ হস্পিটেলত পূজাৰ আসমল হস্পিটেলত এডমিট হৈছিলে আৰু তেওঁ ভেন্টিলেশ্যনত যাওঁতে আমি সন্দেহ এটা প্ৰকাশ কৰিছিলোঁ যে তেওঁ হয়তো উভতি আহিব নোৱাৰিব কিন্তু পৰৱৰ্তী সময়ত গম পালো যে তেওঁ ভেন্টিলেশ্যনৰ পৰা ওলাই আহি তেওঁ ICUত আহিলে ICUৰ পৰা আকৌ ওলাই আহি জেনেৰেল কেবিনত আহিলে বুলি গম পাওঁ
তেতিয়া আমি ভাবিলোঁ যে তেওঁ আৰু বাচি Kheroni pen Mohantiron, Karbi Anglong Live. Kidam tang phai kuni ni phai ko raket hom ani kang sampor phai plia por malom Nokbe Longjon Arong Lahori Jana Long Karbi National Organization lapen Karbi Nokbe Hampang Asong atum pen Pherangkyamai kang nipon Pherangkyamai kang nipon hut lam the ke jai pona tengki MLA Bidya Singing lenga phan kang saiji aphan Hampang Asong atum hangpon bomlo sita chitong dunde det titik lasi none phong abangki chitong dun vegnang ji aphan si pachini pon Alang litum pen kaning je pona tengki nona phong jongsi kang sayani nang chitong dunde det lepute uthot airset prungset pen kache songang deng pon thunang kok pusi wide daklar sapen ning je pon laben labang so Pherangkyamai kang ni ponalong kache tong dun KNO Finance Secretary Robika Singnarpi dun mai phi Rosmili Bepi lapen ari sangho tum chitong dun Kidam tang kini pustame alang lipan ini tu masong kan kami unan pinrem nono pen kicok cia bang fu kia hok kicok cia beg lola si nono bang ki saratum ricu tum pustame non kang saya por bang alang lina si tong beg nang pu la pen alang li bang beg nang pu jua prang sitame batai sitame alang lipan cupalo la pen alang li bang apor abi pusi pubom la si non ki bang jilang arni abang ke alang li nahok la do pustami alang li kam jam tibi kwak ban sami non nilitum kang saya long kenang cetong dun bek nang bola pen kang bek nang ko alang li napan sang ti di pen presenterang Karbi Anglong Live Karbi Anglong Labor Union atuma phan chinggi chingwai ave plote angtan pen kewang labor atuma phan ki kampi claim pon long lelu pusi monaf kram sa pen kaningje padupon Lason si kidamdang pinangan aningkan pen Karbi Anglong Labor Union amahang pathek pon det pen Karbi Anglong along labor atuma phan kam kachoklem aphanawar sai pipon pomlo Lasoting pen Karbi Anglong Labor Union atung tami government pen registration donangji bu pen ajok registration ke palongji aphan sai claim pon bangso jok registration long lok pen non labor union a team pen sai ki claim pon ji aphan chingki chingwai pon pen Karbi labor atuma phan awar sai ki thopon ji aphan sai claim pon pupusi is Karbi Anglong Labor Union amai phu manaf kram sa pen kaningje padopon la pen non ke Karbi Anglong Labor Union atum amen ki en pen program aphan tangka kirung kerek dokok plote nilitum kangsai pedoponji puta kaningje padopon thu lapen ke bang bilang industri sita ne dulu plote nilitum lada labor union betum phan chingki chingwaya bi plote angtan pan bihar kan le bang पंजाब के अंदर हमारे कपड़े का स्टेट के अंदर बांग पुसी तब नहीं तुम लाले बार यूनियन तुम भान्यों सी कचिंग वाया भी कुनो के लबांग पे नहीं तुम इंडस्ट्री लापना कंपनी से तब नहीं आप नंग कॉपो ऐसे नहीं तुम लेबर यूनियन में कॉपो कोसी नहीं तुम पनीसी चिंग वाया नंग को लापन के इले तुम लद्दाख नॉन के दमतांग से तब इंडस्ट्री दोलो लद्दाख सेमेंट फैक्ट्री से तब नहीं दोलो तब नहीं था नहीं तुम नॉन के बांगी अर्नी चिहोमुदी कमी मासी माथा फोलो tapi ladak dolang ita bita sih kami ini tuh pen kacing wayabi untuk lahirkan alang itu mahal kita melakukan kan sih bang dia sih immediate di bang long dek bang kedi bang long sih terledak lebar union lokal lokal sih pini pen bang itu tuh district itu sama long sih kami lebar union mate ahem pu lokal lo apa sih ahem bukan arju pensi cuci wai pensi lebar ko yang long Karbi Anglong বহুত বহিৰাজ্যৰ পৰা আহা লেবাৰ্ছ আছে গতিকে আমাৰ প্ৰেসিডেন্ট ছাৰ মানৱ ক্ৰামচাই এখেতৰ চেষ্টাত লেবাৰ ইউনিয়ন ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনটো এখেতৰ চেষ্টাতে ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰি আহিছে আমাৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নাম্বাৰটো হৈছে 3020 এই ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ মতে এই আমি কামবোৰ আগবঢ়াই যাম লৈ যাম গতিকে আমি এইটোৱে জনাব বিচাৰিছোঁ
News Report, Karbi Anglong Live. Tang tipinia da babirta kilapan si kang ton poniklo.